серло юьтуш вара-кх массанхьа дӀакхаьчначу. ШаӀрани вевзина волу стаг ву, и ца везаш, цуьнца тӀекере йоцуш цхьа а стаг вацара, массарна а везаш вара иза. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриг марша догӀийла. Везий, сийлахь, комаьрша волчу Дала тӀаьхье беркате хуьлуьйтийла. Дала вовшахкхетар Дала беркате дойла, вовшахкъастар Дала беркате дойла. ШаӀранех дош ала волавелла волуш стагана дош леха а ца оьшуш, аьтта а долуш къамел, маьрша долуш, паргӀат волуш къамел ала аьтто болуш ду-кх. Дойла, марша догӀийла массо а. Дела реза хуьлда хӀара болх вовшахтоьхначарна массарна. ШаӀрани цхьа санна диканиг вара-кх, вуно цӀена стаг вара, сирла стаг вара. Нахаца мегаш тарлуш вара, кӀеда вара. Цуьнца цхьаьна коьрта-коьрта долчу хӀуманна тӀехь шен букъ-сурт долуш, шен позици йолуш, шен принцип йолуш, иштта къовсо везачохь къовса а луш, юхавала везачохь юха а волуш, иштта массо а агӀор нисвелла, массо а агӀор товш, тайна стаг вара-кх, боккха эшам бу хилларг ШаӀрани дӀаваларца. ШаӀрани иштта со студент волуш вевзина суна. ТӀаккха цу хенахь дуьххьара и цига балха веана вара университете. Тхо студенташ дара. Эццехь дуьйна дӀа иштта и гергарло тасаделла, и гергарло Дала мукъалахь дӀахедар доцуш, таханлерчу дийне кхаччалц схьадахьаш ду, кхидӀа хир ду Дала мукъалахь. ТӀаккха студенташ тхо долуш тхуна дола дора массо а хӀуманна тӀехь. Тхан нийсар накъост волуш санна массо а хӀуманна тӀехь. Иштта тхуна хьехар дарца а, тхуна дола дарца а, тӀаккха доьшуш, Ӏилман тӀехь, дешар тӀехь накъосталла дарца а. Хийла цу хенахь тхо студенташ бен доцуш, ша волчу дӀа чукхойкхий, цигахь чай молуш, кхидеш, иштта и юкъаметтигаш лелийна цу дешна дойлучул тӀаьхьа, ишколашка цхьацца белхаш, некъаш дӀасадойлучул тӀаьхьа юккъера уьйр, безам хада а ца хеташ, вовшийн тӀекхочуш а долуш, вовшийн вон дика, вонехь диканехь хуьлуш а долуш. ТӀаккха наггахь лам чу доьлхий, цхьаьний лам чу а доьлхуш, лам чохь иштта цуьнга ла а дегӀаш, иштта таханлерчу дийне иштта хьадаьхкинера тхо. ХӀинца университет, со волчу хӀинца тхо долчу меттехь, институтехь болх беш вара и тӀаьхьарчу хенахь. ТӀаккха ша долу ша полевой белхаш олу-кх, дӀаязбина нахера информаторшкара цхьацца информаци. И хӀума ша болу, ша бина болу болх институте иштта дӀа а лур бу ша, ша кхуза коьрта болх институтехь болуш схьа а вогӀур ву ша, иштта дийцина цхьа хӀума а долуш, иштта дагахь а доцуш, и цамгар а иккхина, иштта дӀакхалхар хилар. Дала декъал войла ШаӀрани. Дала ийман, собар лойла цуьнан дакъа мел долчарна массарна а, цуьнан дакъа-м вай махкахь мел волчун, и вевзинчун массеран а ду аьлла а хета суна. Дела реза хуьлда шуна иштта хӀара дагавеана, ишкола цӀе тиллар, урам цӀе тиллар. Дала мукъалахь вайна, вайца цхьаьна хир ву-кх иза, вайна цкъа а вицвийр, вай вицвийр вац иза. Цунах Дала мукъалахь иза дахарехь ма-хиллара, цуьнца нисдала а гӀерташ, иштта дӀагӀур долуш ду-кх хийла и девзина долу тхо цуьнан хилла долу накъостий. Дала тӀаьхье беркате йойла белхан. Дела реза хуьлда шуна. ШаӀрани ша дуьнен чохь волуш а иштта адамаш шен гонахь тӀегулдеш, цаьрца шен деган дикалла йоькъуш, шен дог ца кхоош, иштта вай къоман дуьхьа а, вай халкъан дуьхьа а доггах къа а хьоьгуш, хӀокху дахарехь беркате лар юьтуш хьавеана вара. ТӀаккха цул сов хӀокху махкахь, махкал арахь шен йоккха цӀе йоккхуш, воккха Ӏилманча а вара ШаӀрани. Дерриг лойла шу массеран а. Кхузахь дешна нах бу, кхуза цхьаъ суна юххе лаьтташ кхаъ молла а ву. ХӀокху наха Ӏеламнаха дийцарехь, нахаца кӀеда-мерза волу бусалба стаг пайхамар хила декъехь там бу аьлла, иштта цхьа хӀума хезна суна. ХӀокху ШаӀранил гӀийбат доцуш стаг Далла кхуллург вац. Цхьа а стагана вон хӀума ца олура кхо. Ас цхьацца гӀуттура кхунна, иза иштта стаг вац олура. ГӀа, гӀа, вело Ӏад, Ӏад. Вайн Делан дуьненахь вон дош ца олура кхо. Ва кхузахь массо а стаг ШаӀрани вевзаш, ШаӀрани везаш ву, амма ШаӀрани хӀора а шен-шен вара массеран а. Юкъара цхьаъ вац, массеран шен вара иза. Эцу метта цхьа «Родина» кинотеатр яра, хьалха цунах «Ласточка» олуш кафе яра. Цига вара иштта, балха ваха хьаваьлла хуьлура иза. Со машен тӀе а ховш, ас квер охьа а дохуьйтий, ша олий мохь тура ас, ша олура цунах. ШаӀран ша лаьттачохь кхоччуш со мичахь ала ву ца хууш. Суна чӀогӀа дукха везаш стаг вара иза, суна санна шуна массарна а везаш стаг вара. Оцу веза хиллачу Дала декъал войла кхин, Дала къинхетам бойла кхунах вай. Иштта нехан дагахь а волуш, иштта нахана веза а везаш, кхалхар войла кхин массарна а. Тахана Лахваран юкъерчу школе вай вовшахкхетар бахьана, ШаӀрани вайн массарна а вевзаш, везаш, вай лоруш, вай ца хилча йиш йоцуш волу ШаӀрани цӀарах иштта яра юкъера школа, цуьнан цӀарах цӀе туьллуш вовшахкхетта бу. ШаӀранех лаьцна кхузий массара а, цуьнан накъосташа, вай хьешаша дуккха а дийци, ШаӀрани оьзда а волуш, шуьйтар ву аьлла тӀеваханчунна дукха чӀогӀа хаза гӀиллакхаца вистхилар а долуш, яхь йолуш, къонах стаг вара. Дала декъал войла, Дала иман долуш собар лойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. ШаӀрани беркат ду тахана хӀоккхул адам кхузахь вовшахкхетар, вовшийн газверг а, вовшийн марзо хилларг а, муха хӀун ду те бохуш, тӀаьхьара вайн меттан хьал вайн массарна а довзуш хууш ду. Цундела хӀокху ШаӀрани беркатана вовшахкхийта вай. ШаӀранех мел деха дийцича а, мел дукха дийцича а, массеран а диканиг бен ала, дийца хӀума доций хаьа вайна. Делахь уггар хьалха массара а билгалдоккхуш дерг, суна ала лууш дерг хӀун дара аьлча, иза ша и лам санна собар долуш стаг вара и ШаӀрани. Хазнех санна доккхачу доьналлица волчу стеган бен хила йиш йоцуш хӀума дара иза. Цхьана адаман оцу хьалха бистхилчара ма-баххара, вон хӀума ца олуш, массаьрца а велавелла, векхавелла, яхь йолуш, доьналла долуш, тешаме волуш чекхвелла и ШаӀрани. Тхойшиъ вевзина а, лаххара а 40 шо дара, балхахь а, некъахь а, чохь а, арахь а цхьаьна даьхкина дара тхо. Цхьана а меттехь цунах шеко йоцуш, я хьуна юххехь хилчарна кхечу хӀуманна хьан ойла ца езаш, иштта чекхваьлла стаг вара и. И ШаӀрани Дала шена доккха хьекъал делла, Ӏилма делла вара. Оцу шена делла долчу Ӏилманах, хьекъалх ша шена пайда бина ца Ӏаш, шеца уьйр-марзо йолчу нахана а, шеца шена хьалха доьшуш болчарна а и дӀадоькъуш чекхваьлла иза, цул совнаха и шен Ӏилма а, ша нахана хьехарал совнаха, ша лелош, шен масаллица нахана дӀагойтуш, и тӀаьхьенна и Ӏилма а дитина дӀавахана ву и. Дала декъал войла и, Дала ялсаман хьаша войла цунах. ХӀара болх тахана дага а деана, хӀара чекхбаьккхина, хӀокху школина а, урамна а оцу ШаӀрани сийлахь цӀе а тиллина болчу хӀокху нахана а Дела реза хуьйла. Цуьнан бала мел кхочучунна, цуьнца уьйр-марзо мел хиллачунна Дала собар а лойла, Дала ялсаманехь цхьаьна тухийла вай. Дела реза хуьйла шуна массарна а. Математика бохуш ву со, тхан математикаша нахана дика довзуш дац, довзучара дика дуьйцуш дац. ШаӀрани, со, тхо дукха хан дуьйна дӀа, кегий долуш дуьйна дӀа университетехь болх беш довзуш дара, вовшашна тӀекхочуш дара, вовшийн лоруш дара. ТӀаккха цхьана хӀуманна тӀехь аьтту баьлла сан, нахана вовза а вовзу со, нахана ган а го со. Сан гергарчара, тхан юьртарчу наха а соьга кест-кеста олу хӀинца а: «Хьо туьйзина чохь ма гира тхуна». ХӀун ду, мила ду къаставелла, цара вуьйцуш верг ШаӀрани хилла дукха. Иза жима тера волчу тера дара тхо, иштта нахана, иштта ала а волуш. ТӀаккха ШаӀрани со, ШаӀрани со кхин цхьана хӀуманна тӀехь цхьатера вара тхо. Тхо университетехь спортзал чохь футбол ловзуш, аса а, ШаӀрани а нехан когаш кӀезиг лардора. Оцу тӀехь ШаӀрани со лакхаваьлла а вара. Дала декъал войла иза. Дала хӀун дийр ду, вай кара дац долу хӀуманаш. ШаӀрани оьзда кӀант вара, лела хууш кӀант вара. ТӀаккха шуна, юьртахошна Дела реза хуьлда иштта и ларарна. ТӀаккха хӀокху ишколехь дешархой дуккха а хуьлу, и санна Ӏилма долуш, хьекъал долуш, оьзда болуш кӀентий дуккха а хуьлу ишколехь, юьртахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла вай. ШаӀрани Муха стаг вара, дуккха а ала аьлла, дуккха а дийца а дийца. Кхо агӀо ша Ӏилманхочун хила еза, хила еза, кхо агӀо нисъелла вара и. Уггар хьалха дика хиларца, нахаца кӀеда-мерза, хьасене, дош-мерза долуш, хӀуц-кеп долуш, товш волуш вара. ШолгӀа, Ӏилман тӀе хьехархо санна, студенташна оха везаш, тхуна хьехархошна массарна везаш, массарна накъосталла деш. Хьавас элира и тхан кафедрера ах агӀо дӀабаьлла аьлла. И ах болх аса кафедре дӀакхоьхьуш вара и. Студенташка конференци йолчу хенахь куьйгалла деш вара и. Статья хӀума язйойтуш, курсовойш язйойтуш, дипломныйш язйойтуш, уьш язъеш волчарна хаьа, мел хала хӀума ду. ТӀаккха арахьа дӀавоьдуш хилча а, тӀебогӀучу студенташ юха а боьрзий, царна гӀо а деш, компьютер хьалха дан дезарг а деш, цкъа а дона дуьхьало ца еш стаг вара-кх. ТӀаккха хьехархо санна воккха Ӏилманхо вара иза, доктор вара, профессор вара. ТӀаккха дуккха а кегий нах а, кегий хьехархошна гӀо дина, кандидатскийш язйойтуш йолу. И болх бинчарна чӀогӀа дика хаьа, и чӀогӀа мел хала ду. ДӀасаваха веза, дан дехьа-сехьа ваьлла, куьг лаьцна лелош ду хьуна. Ша дӀа а воьдуш, ша хьа а валош. Масийтта кандидатский язъяйтина цо. Иза боккха гӀорто, боккха ницкъ бу-кх кафедрин. ЦӀена, бакъдерг дара тахана ШаӀрани олуш дерг. И дийна волчу хенахь аьлла цунна иза, эхьаш. ХӀинца таханлерчу дийнахь массара а даггара къобалдеш тӀеоьцуш ду со деш долу тоьшаллаш. Дуй баа, цкъаллигал цкъа суна я шуна хезна хир дац ШаӀрани цхьаьнниг цхьанна дена луьйш, я ШаӀранин тӀехь схьа а луьйш. Ша башха стаг вара иза. Ӏилманча вара. Шу юьрта хилла ца Ӏаш, шу массара билгал ма даккхара, ма мехкан кӀант вара иза. Суна дагадогӀу, ШаӀрани, Дала декъала войла, и дӀаваьлла аьлла, соьга телефон туьйхира вай вовшахула яздархочо Кацаев СаьтӀ-Хьасан, Курашойн коьрта редактор ву иза. И телефон тоьхна соьга, Шарип аьлла, вист ца хуьлуш вацара, Делан дуьхьа дуй бакъ. Ва вист хила хӀун ду, ас шена ала ца ло. Ва ала, ва хӀун ду ала ахь, соьца ШаӀрани дӀаваьлла ма бу, хала, иза масийтта цхьа ши хӀума мотт мел кӀелхьара яра. ЧӀогӀа дукха везара СаьтӀ-Хьасан веза ШаӀрани. Цул сийлахь стаг суна хеташ вацара, иштта суна, тхо цунна хилла студенташ ду, тӀаьхьа тхо доттагӀалла, гергарло юххера, баккъал юххера пасадинарг. Суна кхузахь аьлларш чӀогӀа дика хаза а хетий, дика а элира накъосташа, и гуттар везаш, вевзаш болуш, даггара къамелаш дира кхузахь. Суна хӀинца юха дийца ца лаьа цхьадерш, делахь цхьа ши-кхо минот билгалъяккха лаьара суна цуьнан дахарера тхан цхьаьна хиллачеран. Тхо хьалхара курсехь долуш, цхьа ШаӀранис елла цхьа конкурсехь цхьа стихаш лоьцуш долуш, сехьа ваьлча. Делахь, тхо цхьа Ӏеша дӀахьуш дара примерно. Ахмадов Мусас аьллера, и цхьа къона поэт ву, поступать деш. Цунна гӀо делахь аьлла, делахь ша мел дукха лехира, хьо ца карийра, ма дика хӀума хилла, чекхваьлла аьлла, тӀе а веана. Ша вовза а вевза, ша накъост хьуна, массо а со, хӀета, кегий долуш, 15 шо, 10 шо баккъал жима ма хуьлу, жима хеташ чӀогӀа, иштта гӀиллакхе вистхилар. Цкъа тхоьца деш бераш латар нисделлера оцу юьртара бераш. ШаӀранис тӀе а веана, хӀинца цуьнан цу зама яьлча ойла йо, оцу хенахь ойла а ца йора, цунна хӀора олуш долу дош, и тамашийна инзаре хӀума ду, и тӀехь ойла велий, оцу берашка аьллера цо, иза лагерера студенташка. Ша Дела шен дехар дара шу, Ӏад а хьара шу, ма латахьара шу царах. Нагахь санна, хӀан-хӀа, тхо лата дезаш хӀума ду-кх бохуш, шу юха ца довлуш делахь, валлахь, иза гӀазот дехкина, шуьца дӀа а хӀоттийна царах летар ма ву ша, аьллера ШаӀранис. ТӀаккха аьлла шаьш даггий йодал хьадаьккхира боху. Цхьа хӀума ала лаьа суна. ХӀокху кхузахь гулбелла дуккха Ӏилманчаш бу, яздархой бу, журналисташ бу. И массо а вай Нохчийчуьра массо а маьӀӀера баьхкина бу уьш хӀокху юьрта, Гуьмсера, Нажи-Юьртара, Веданара, кхечанхьа, иштта дуккха цӀераш яха а лур яц. Иза ШаӀранин беркат ду вай Нохчийчохь даьржина долу. Иза вай дукха ца хьахийра цунна, ша иза филологи Ӏилманийн доктор хилар. Амма и филологи Ӏилманел чӀогӀа адамаллин Ӏилманийн доктор а вара, адамаллин Ӏилма долуш вара шегахь хаза нехан санна, иза суна уггар коьрта хета. Кхузахь цунах лаьцна дика хабарш, дика къамелаш дина, хаза къамелаш дина вай дӀадахарх ца тоьа. Тахана ШаӀранис ша шен дахаран масалца вайн гайтина долу, суна хаьа, и сайна тӀехьа и хала дуй, оха дукха ШаӀранис оцу тӀехьа и къамелаш дина, ас цкъа элира цуьнга: «ШаӀрани, — элира ас, цкъа сан дегабаам сайн хиллачул тӀаьхьа, — хьо цкъа оьгӀаз ваха а воьдий хьо?» — аьлла. Вела а велла, кхин цхьа а жоп ца делира цо. И бохург дара, хӀокху дуьнен чохь хӀумма а даздан ца эшар, шадерг дӀадер долуш хилар. Цундела вайна тӀехь хӀун ду, вовшашца мерза а долуш, вовшашца гӀуллакхе хьош, вовшашца дика хилар. Оцу ШаӀрани жимма а цуьнца цхьа уьйр, марзо йолу волу стаг вуй, и шен декхар а хилла, иштта чекхвала веза аьлла хета суна. Сан хьехархо хилла ву со студент волчу хенахь. Кхин баш дукха воккха вацара соьл, делахь а, шен хенахь Ӏилма Ӏамор бахьана долуша, иза тхуна хьехархо ваийтинера. Даима цуьнан гӀиллакх сайна масал хилла. Даима цуьнга хьоьжуш, цуьнах тарлур вацара те со бохуш лелла даима. Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла цунах. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала луур дара суна, хӀокхахь элира баккхийчара, ШаӀрани бахам лоьхуш вацара аьлла. Бакъ ду иза. Дуьненан даьхни лоьхуш стаг вацара иза. Ӏилма лоьхуш стаг вара. ТӀаккха хаа дезаш ду-кх, дахарехь а дуьненан бахам кӀез-мезиг ца хилчи, вахар хала хуьлу. Оцунна гӀо деш ШаӀранин хӀусамнана Тамара яра. Тамарина Дела реза хуьлда ала лаьа суна, хӀунда аьлча оцу дахар, даьхни, бала коьрте цунна а боьллина, цо и лелийнехьара, цунах хӀокху таханлера Ӏилманча хир вацара. Цунах Ӏилманча веш гӀо дина цо. Цунна а Дела реза хуьлда, цуьнан нахана а Дела реза хуьлда. ТӀаккха ШаӀрани даима а хетарехь, студенташна дагахь леттар волуш ву. ХӀунда ву хаьий шуна? Ӏилманца болх беш дукха нах бу ШаӀранин цӀераш йолуш. Филологехь а бу, исторехь а бу, тӀаккха математикаш бу, кхин а бу, важа а бу. Ӏилман белхало кхин цхьаъ, шиъ, кхоъ вовшахкхетчахьа, цуьнан фамилия ца йоккхура, отчество суна а хӀинца а хиъна а яц, дагахь лаьтташ а яц. ШаӀрани аьллачхьана, вай махкахь мел волчу Ӏилман стагана вевзаш вара-кх. Цо хӀун гойту? Цо шен цӀе кхоьллина. ЦӀе кхоьллина. И цӀе аша тахана даиманна, даиманна а шайн дагахь латторхьама, хӀокху ишкола цӀе тиллина, ураме цӀе тиллина. Дела реза хуьлда шуна, цуьнан юьртахошна, бахархошна, тайпана нахана а бац, цӀийнан нахана а бац. Баккхийчара аьллачунна тӀетоха, цул совдаккха хӀума дац сан, делахь, суна билгалдаккха лууш дерг хӀун дара, ШаӀрани вайн массарна а хууш ма-хиллара, шен дахарехь ша йоккхуш йолу дукхах йолу хан иштта кегийрхошна Ӏилма дӀакхийдош яьккхина ву. ТӀаккха оцу кегийчаьрца цхьа къаьсттина гергарло долуш хуьлуш вара ШаӀрани. Цул сов, тӀаьхьарчу шерашкахь ШаӀраница иштта хӀокху Россин пачхьалкхера ара а девлла, иштта конференцешкахь хуьлуш дара тхо кест-кеста. Оцу кегийчара иштта цхьа нохчийн къоман гӀиллакхаца ца догӀуш долу хӀума оцу кегийрхошкара даларна кхуьуш чӀогӀа лардора цо тхо. Оцу ШаӀранис баьккх-баьккхинчу ког боккхуш тхо дахана юхадаьхкичи, гуттара а, даьӀӀина а юьхькӀайчу а хӀуьттий цӀа догӀуш дара тхо. Ткъа ШаӀрани ша муха стаг вара хьуна аьлчи, нохчийн къоман къонахчуьнгахь хила езаш йолу ерриге а амал шеца а йолуш, дуьненан меха а волуш, къонах вара, баккъала а шен цӀарах урам, ишкол, юрт, гӀала а хила хьакъ йолуш къонах стаг вара ШаӀрани. Дала декъал войла иза, Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀара болх бинчарна Дела реза хуьлда шуна.